Legendarni Željko Bebek otvoreno je izjavio da se u mladosti drogirao, poručivši da mu zbog toga nije žao. Legendarni Željko Bebek, prvi pevač kultnog bijelog dugmeta, otvoreno je izjavio da se u mladosti drogirao, poručivši da mu zbog toga nije žao. Nije mi žao zbog toga, naprotiv, živjeli smo burno i ludo, sve smo sami napravili, podnijeli i uživali u tome. Mada nisu svi životi otišli u nekom dobrom pravcu, ali mislim da sam sve radio ispravno. Sve je to prošlost, kaže Bebek, a prenosi Blic. Mislim da je to bio najlepši način na koji može da se živi, ali i ovo sada je također najlepši način. Na sreću nije bilo loših posljedica po mene zbog tog ponašanja, dodao je Bebek.